У загради Янка Боїли у Дюрдьове наша екипа вчера наишла на вредних домашнїх як пресадзую оґурки. Розсаду сами одховали у малей скляняней загради, хтора им хаснує лєм за тото. Други раз розсадзуєме огурки того року. Тото та єшеньска производня малих корнишонох. Я их и дзвигам на мрежу, векши принос на мрежи, як кед су долу и ето так. Ярнї огурки уж пооберани и поверхносц ошлєбодзеня за шлїдуюцу културу. Без води нїч. Комплетна парцела ми покрита зоз воду. И цо ту важне у хованю огуркох процив хоротох и так далєй? А, ярня производня огуркох вельо сиґурнєйша. Єшеньска ризична. Ризична найбаржей пре хвилю, зато же кед ше появя тоти вчасни молги єшеньски, вецка ше то вари и то барз фришко препаднє. Кед же лєто потирва, так волане Михалово лєто, вец єшеньски урожай оправда укладаня та ше виєдначи зоз ярнїм.